Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan in tlaih hna. February ni 15 zinglei phungchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu sac ralkap an kah hna i minung 15 nak tlawm lo in hliam tiah CDF Palawa nih cathanh an chuah. ECU khua Phawngduh Usang i a ummi sac sakhan cu luhhnawh in an kah hna i sac ralhrang lei minung 15 nak tlawm lo an thi. Minhlah PDF sakhan umnak sac sinah thawng a petu inn zauk bawi cu an kah thah. Kani le Butalin ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei minung panga an thi. Shwebu peng Kyaukmyint khua le Tinti khua hna cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi inn inn zaruk renglo a ciam timi tlangtar hna a si lai. Phungchimnak lei kan lut hna lai. Sac ralkap an kah hna i minung 15 nak tlawm lo an i hliam tiah CDF Palawa nih cathanh an chuah. Chin ramkulh Palawa peng chungah a rak lutmi sac ralhrang pawl cu voihnih tiang an kah hna i sac lei in minung 15 nak tlawm lo an i hliam tiah CDF Palawa nih February ni 33 ni ah cathanh an chuah. February ni riat zinglei suimilam 11 hrawngah Sami khua lei in phu thum ṭhen in a rak lutmi sac ralkap pawl cu an kah hna hi a si. Sac ralkap pawl cu Wating Hiwa khua karlak ah minute 15 chung hrawng an kah hna i sac ralkap minung panga minung panga nak tlawm lo an i hliam i mipi hriamtlai lei in aa hliammi an um lo tiah theih a si. Sac ralkap phu thum chungah Palawa hrambunh Infantry 289 in sac ralhrang 80 hrawng cu February ni 12 zinglei suimilam 10 hrawngah an kah ṭhan hna. Sac ralkap pawl cu Suni Ka-aung khua pawngah minute 45 chung hrawng an kah hna i sac ralkap lei a tlawm bik minung 10 an i hliam i a thimi cazin fehter khawh a si rih lo tiah theih a si. Cu kahdohnak ah CDF Palawa, CDF Mara hna an i bawm i him tein hnu ah an kir ṭhan kho tiah theih a si. Hi khua Phawngdo Usang i ummi sac sakhan cu luhhnawh in an kah hna i sac ralhrang lei minung 15 nak tlawm lo an thi. Magway ramṭhen hi Sicu khua number 4 Phawngdo Usang i ummi sac ralhrang pawl umhmun khualnak sakhan cu luhhnawh in an kah hna i sac ralhrang lei minung 15 nak tlawm lo an thi i tam taktak hliam an pu tiah Minchiam Malek Ṭhaigal MBT phu i rianngeitu pakhat nih Yangphung khat media a chim. Nizan February ni 33 zanlei suimilam 5 hrawngah sac ralhrang minung 20 hrawng umhmun khuarnak sakhan cu mipi vengtu ralkap pawl nih luhhnawh in an kah hna i minung tam taktak an thi i sehmeithal tlai phu khat lawng, pakhat lawng a tang i sakhan an lak lai tiah ralkap thazaang an rak chap hna tiah theih a si. Mah kahdohnak chungah Yisicu Myoma sakhan ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl nih ralkap thazaang a rak chap hna hi a si. Kahdohnak chungah a thimi le hliam a pumi ralhrang pawl hna cu Phiusi mi bawmchantu phu hna nih motor pathum in an rak lak hna tiah mit in a hmutu pakhat nih cun a chim. Mipi vengtu ralkap lei in aa hliammi um loin ṭha tein hnu an kir kho tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi Minchiam Black Tiger MBT le Tangti phu fonh a simi Monywa Battalion 12 Takhwei pali, Chong U Peng, Palapha, Banana UG VOMDY Front Warrior le a dang tangti phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Minhlah PDF sakhan umnak sac sinah thawng a petu inn bawi cu an kah thah. Pekhu ramṭhen Minhlah PDF sakhan umnak hmun sac sinah thawng a petu inn bawi Sunan cu an kah i an kahnak hmun ah a thi colh tiah Paku Region PDF i rianngeitu pakhat nih Yangkung Khati Media a chim. February ni 33 zinglei suimilam 8 le minute 15 hrawngah Minhlah peng Sambaoh khua panmi Kuinkung khua ah sac ralhrang pawl nih khenhmi inn bawi Sunan cu tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih an kah i an kah le cangka in a thi colh tiah theih a si. A thimi inn bawi Sunan cu 2022 July ni thum ni ah Pekhu ramṭhen chung i a ummi Minhlah peng mipi vengtu ralkap pawl i umnak sakhan hmunhma cu sac sinah thawng a pek caah sac ralhrang pawl nih Minhlah PDF sakhan cu luhhnawh in an kah hna i PDF chungtel minung pakhat a nunnak a liam. Mah Sunan nih hin khuami pi pawl hna cu a phunphun in a hrocer hna pinah hriamnam bochan in duh paoh in a tuah hna caah nan theih awng sisi minbunh in an kah thah hi a si tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi mipi vengtu ralkap pawl le Tayauti kalung phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si i inn bawi Sunan sinah hin tangka tingkhat le thong 30 le thong nga le. phone lungkhat zong an lak khawh tiah theih a si. Kani le Buṭalin ah kahdohnak a chuah i sac ralhrang lei minung panga an thi. Sagaing ramṭhen Kani peng ah sac ralhrang pawl eidin tirawl a chantu Cawleng paruk cu KLG PDF phu hna nih an kah i sac ralhrang lei minung panga an thi tiah KLG PDF phu i rianngeitu pakhat nih Yangon Khatte Media a chim. February ni 14 zinglei suimilam 8 hrawngah Kani khua in a leiṭin Pyusawṭhi khua ah eidin tirawl a chantu sac ralkap le Pyusawṭhi ralkap thazaang 50 hrawng hna cu Cawleng paruk in Kani peng in an rak chuah lioah KLG PDF nih bomb, hriamnam ngan le hriamnam he an kah hna caah lam naih tein kahdohnak a chuah i sac ralhrang lei minung panga an thi tiah theih a si. Kahdohnak hi suimilam pakhat chung hrawng a rau. Bomb lunghnih, hriamnam ngan le hriamnam hme in an kah. An kan kah. Sac ralhrang lei in a tlawm bik minung panga an thi. Cawleng pahnih an rawklek in kan kah tiah KLG PDF i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Sagaing ramṭhen, Budalin peng, Kudong khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu PDF phu pawl hna nih hriamnam ngan in an kah hna tiah Salingyi Border Task Force, SBT phu i rianngeitu pakhat nih cun Yangon Khatte Media a chim. February ni 13 zanlei suimilam 3 hrawngah Budalin peng, Kudo khua umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl nih PDF phu hna PDF phu hna nih lamhla in kahmi hriamnam ngan le kutsal singpiang 60 mm, 80 mm, 120 mm hna nih an kah hna i sac ralhrang lei in a thimi le a thimi an um le um lo tu cu theih khawh a si rih lo. Hi bantuk in kahdohnak tuahtu hi Syringe Border Task Force SBTF Pakapha, Sicimah Khamoi Sutitaih PDF Yinma Peng, Sicimah Khamoi Sutitaih Takhoi Pathum Yinma Peng, Eagle Defense Force PDF, Silingi, Rainbow People Defense Force Buduli, Moya Supatjin PDF, MST PDF phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Shwebo peng Cawming khua le Tinṭio khua cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi inn inn 600 renglo a ciam. Sagaing ramṭhen Shwebo peng Cawming khua le Tinṭio khua cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi inn inn 600 renglo a ciam tiah tualchung mipi vengtu ralkap pawl sin in theih a si. February ni 12 zinglei suimilam 8 hrawngah sac ralhrang pawl nih Cawming khua cu meithal kah pah thluahmah in an lut i mipi inn inn 200 renglo an khangh. Zanlei suimilam 1 hrawngah sac ralhrang pawl nih Tinte khua cu mei in an khangh ṭhan caah mipi inn inn 400 renglo a ciam tiah theih a si. February ni 12 ni ah Cawming khua cu mei in an khangh hmasa. Zinglei tuante ah sac ralhrang pawl hna cu khua chungah lut in mei in an khangh i zinglei suimilam 8 hrawngah i thawk in mei in an khangh hi a si i mipi inn inn 200 renglo a ciam. Chun suimilam 12 hrawngah Tinte khua cu luhhnawh in mei in an khangh i suimilam pakhat chung hrawng mipi inn hna cu an khangh caah mipi inn inn 400 renglo a ciam. Mah khua khuahnih hna ahhin Ceyua khua zong mei in an khangh ṭhan tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. LCT channel a dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan runin sum tuala cungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng khat thu van va bang khin nuam thlai ma.